Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristerie fu Communicatiedienst Suriname. Regering anga a lanti fu Saanan o seti wan wookokulu dati den e kai wan platform fu tyai lusu kon na den problema di de na a se fu a alisi sector, na a se fu den sama di e paandi alisi. Na so gaan lanti e piki kondee. Na tapu 5 dei fu april di pasa de, dan president Chandrikapersad Santokhi be sidon a tafa anga den sama di e paandi alisi. Na so a taki anga den fu den sa wooko makandii. Tapu 23 april da a o seti a wookokulu ya so. A tyai kon a fesi taki regering ná o man subsidieer, ma den o langa wan ana gi den sama di e paandi alisi fu sani sa waka go moo bun. A ministerie fu Grondbeleid e piki kondee taki ibiiwan sama mu luku bun anga sama di e wani licht den op fu teke moni pe lantiwookoman taki den sa seeka dyali. Na so den kisi wan man na a munde di pasa ya na tapu a dyali fu a ministerie. Ai kon sidon na ape e pee lantiwookoman, da ai bel sama, sama e tyai moni kon gi en taki a o seeka dyali pampila. Na so den beveiliging fu a minister ya so kisi a man ya so. Na so gaan lanti e piki kondee. A minister fu Volksgezondheid, Dataa Toli, Masa Amar Ramadin, anga du fu Sociale Zaken, Uraiqit Ramsaran, sidon a tafa taki abaa a armilofregeling. A armilofregeling na wan sani di gaan lanti be kon anga en pe den be e tyai sama di siki, te den á poi deesi a Saanan ya so, den be e sende den gwe a taa kondee fu go deesi Colombia anga den taa taa kondee de. Ma nownow ya da gaan lanti wani e luku mogelijkheid fu puu a pisi toli de. Da na so den sidon a tafa fu luku ala den sani di den be e du anga a sani ya, fa den sa du anga en go moo faawe. Na so gaan lanti e piki kondee. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristerie fu Communicatiedienst Suriname.